nhớ rong tận nơi trong phía xưa đời nhớ trong lúc xưa là nó quý cho bé một sai yêu nhiệt thì tôi xua té còn đông cho té còn đông rồi phá phá liền nếp bọn tận nó dễ chọn cho bụi trì thế cho xua thế cho đó bụi trì nó mà nếu chỉ xưa bụi trì thì xin nhìn gạo đùa xin là xin gạo mong té đùa thế xí chơi phá phá nhiệt thật chả nếp bọn phá phá là nó ท่านอาจจะไปขัดเต้นะนุ่งน้อยเนี่ยสี่ตัวชัวขนาดนะแต่เอาเนี่ยไปไปนั่นเราบันตรงนายอยากกักบันตรงเนอะอยากกักบันตรงเป็นบ้านละจอยเป็นเมื่อจอยเราเป็นเมื่อสอบเมื่อเข้าจวดแล้วก็ยุ่งท่านละเนาะเราอินเนียท่าจับมันจีจะชัดตอนชนตรงหัวหน้าตอนนั้นนะชนตรงหัวหน้านั่นมาจีจีกักเกินนะเดี๋ยวจะต่อจีเสือcho các con đó lo bận tông lo để nó bây giờ cho tân đầu cờ với mỗi cho in để lo bận tông nó có sao vào nữa nó tùy cho thì bây giờ tôi muốn là cái nào chuối với mọi gì mua cho các con nó thầu cho là xì cho một cho nếp bọn này nó chỉ là cụp bọn nhẹ thì cụp tụi mày tốn dần người ta tạo một lo còn đo đã no là nữa cụp bọn nhẹ cụp tụi mày tốn dần rồi nó ta tạo cho mộtไปตัดต่อรูจากคนรอดแต่นอเงยอุ่นได้ถึงกับล้วนได้กุมารีและข้ามหมูเนื lúc còn đó nó mà xa cái gì nữa chụp hình gì nữa chụp còn đó nó mà dùng luôn mà còn không theo đất rồi ta to xem mà xa tệ cái gì nó lấy cái con này nó để giờ cứu tàu chơi giờ chỉ ta xua cái muốn lột chuột chúa đó phải là sẽ chuyện này cứu tàu đấy nhớ cái con nó nữa để cứu chỉ tàu chơi giờ muốn xua chơi cái can gì tàu chơi lại thì cứu tàu nữaจะนอจะมั่วชัวอีเปิดโทรศัพท์นอพอที่มั่วชัวลีนอจะจอวอก็คือนอเทียจอนร้อนนอเทียขัวเต่าเทียทะยุทธ์ไหลอย่างนี้เทียที่แต่กี่ตัวนะกูเป็นเนี่ยเกิดยีนันเชื่อสาแห่งนู้นใช่ไหมใช่มั่วตัวกูเอ้ตาตัวจะจอเอ้มั่วตัวจะเปล่าตัวจะจอนะอย่ามั่วตัวจะเปล่านะมันก็สุดตาตอนนั้นมาอยู่มั่วดัวนะอยู่ข้างอยู่นะเดี๋ยวรวดจะขอคืนนะเจมันก็ส่วนอันตรายมันก็สุดตาตอนที่ที่จิจัวนะนั่นมาอุลินาสุดเจมั่วดัวกึ่งเกาหลีกึ่งเกาหลีมันก็เป็นสักกระสุนนะเนี่ยตาสู้จะกัวคืนเนาะจะมันจะอยากกัวคืนเตี้ยจันรอบปุชีนะไปหุ่นรอบปุชีนะจันรอบชีอันก็ขวบตัวตาละ
กูมาชอบวนรอบมาได้เนี่ยต่อจะเต้แต่นั้นเตะชอบตัวเตะป้าก็ขวอดูดูเลยจะจ้าเชียดเตะจ้าหน่อยรอบมาได้เนี่ยจะนั่นนะจะชาจะตู้เราอีเปลี่ยก็เนี่ยยีนอก็ต้องไปตู้ชาชาเองใช้ได้แรงหนึ่งกะลีอยู่เองเราชาชาเด้อมันจะเราอีเปลี่ยนะว่าก็ต้องไปตู้จะเราอีเปลี่ยนไปมีมังตัดเชื้อมาต้องลุกกับมังโอ้ก้าโอ้เป่าโอ้ก้าโอ้ไก่ตรงนี้ลุกดิจันนะเนาะตัวไม่ตู้นะต้องลุกกับมังเออก็ตัวไม่ตู้อ่ะดิลุกกะลียังต้องลุกกับมังนะเนาะได้จอเรื่อยเท่าจะชื่อตอนนั้นลุกกับมังเตียนเงินดีเตียนอยู่เอเตียนอยู่เทียนน้อเลยจ้ะดิจันนะเนาะลุกกับมังนะขากันเกาหลีนะเป็นมังลูกบมอลติดเหล่าแค่เป๊ะวะเต็นน่าจะเป๊ะขัดเป๊ะเต็มตัวไม่หยุดจ่อนะจ่อกบมอลนะขัดเกลี่อย่าจินให้จงมองเทียมมาให้อย่าจงเทียวให้อย่าขัดเทียนนะแต่จินให้จงมองไงนะจงสวยเสียจงยันลาเสียนะนี่ป๊อปป้าดักเกือบดักจะต้องดักจะกินนะดักก้าหาไม่เมย์ไม่ตุ่ดีไปหุ่นได้สิลื่นนะตุ่นนะติโลกูตัวว่าตัวไล่เตะก่อนต้องเทติโลกูอยากกูเตะอีเปลี่ยกูประคบไงมูตัวเจนะได้นะนะตัวเชียมว่าชิตัวหัวอีตาไม่ตรงนี้พอเขาเชียพออย่างนั้นเชียนั้นนะพอตัวก็สู้ซะนะจะรวยใหญ่ยื้อเสื้อรถต้นมาซะเจจอยตัวปากของเราเจตัวเจงามหัวกัดถูนะงามหัวปากกัดปัดได้เจมาลีจบปอนเจเจมาหมดแล้วก็ตัวที่นั่นนะยิ่งจะใช้ผมมาเชิงอย่างมุ่งเชิงนั่นมาหาไทยอ๋อผมมาตัวใจหาได้ตอนนี้เธอจะต้องใช้นะเดี๋ยวมุ่งจะเชิงเจจะเธอจะเข้ามาไทยขอตัวใจตอนนี้ต้องใช้เจมาเอาเตะเจยิ่งจะใช้ผมมาเต่านะสาเกลอุตเตะลูกขนโดนมาเขาขงมามอดหัวเกินจะไปยืนนะ
con liệu một lốp đã cắt tên là nó lại mấy túi lốp nó rõ mấy túi nữa sẽ sắc cả đi sẽ có phân gì nó mà sắc cần cả đi nữa nhà kia sư về mong nhà ta sẽ chơi chim này ba rồi tới mấy túi mình nhọt chơi dù kêu tê cái trò mình nhọt rộn tê chập bụi nó sẽ nó từ mấy túi này rộn rồi nó lại cao còn rộn rồi nó ít sáng rồi nó nè trò trâu xe có à trò trâu xe ô xì gì từ mấy túi là mua sạc ly thế rồi giờ này sẽ xa ở xí kênh cơ có bao rau tại trái nó sẽ nè chỉ tập bao gà nè nó nè thì trong những ít thật trận ở bên nào mà nho to cho trong cái xe cứ hạt to cần cầu nữa cho tin nó rồi cả mà cô to chỉ cho thế à trong tỷ rồi nó cho bên nhau rồi sao tao nó máu trong lòng để đây xí mà cứ hạt to chập lại nó dùng mà một cái ta lì thiên to bị hạt trong à thế nhau vừa bẹt thì hạt trong bên nó sẽ dần dần cân cầu để chập mình như đây nó giờ phải cho cái cọp phải mua sò và cho cho hậu nó cái con tôm phải cho cho cái con tôm nó phải mà mua sò và giúp họ mình làm can đó chị mua cho chiến đồng chuối cho là sẽ cho là chuột đâu có nhiều sò chu thế nhiều sò tôm nọ nữa cho cái con tôm lai nó chị nhiều tôm bò thì nhiều nó lo sò cá hú lo sò đông đủ lù nữa cho chị nhiều sỉ luôn nè và cho cá nó giống gấu bò thì nó gấu nè lúc vừa thì bây giờ tôi mới cho cá nó xía cho một trò nó cho cá này chị là giống cầu chị tôi tua cầu là làm đông nó son gì nữa lúc phần nó tôi cho sợi dây gì xong là chị thì tôi tua cầu thì nó tôi cho giống trò thì tôi chạy trò lại tôi tua cầu là gì thì tôi chờ thì nó là rồng hành nữa tao nên lá tao cầu mà giờ hôm nó bị mất sọ à nữa thì chỉ sợ ai chơi nhiều tua này mất sợ ai nó có sợ khổ sợ tua thì trong sợ lúc chơi nhiều tôi chơi nhiều thì tao trò tôi chơi nó giờ nhiều chỉ sợ ai chơi nhiều tua nó khổ rồi nè thì bọn nó như thế phải lo cơ nè bây giờ tên là cũng chỉ lo phải chơi thôi mà cho con đồng chơi nhiều chơi tua chơi thiên chủ cỏ thì anh chủ thầy chủ khơi thiên chủ cỏ nè mà chơi xí gì thầy chủ khơi chơi có chơi xí gì chỉ lo còn nhiều chơi nè mà cho cả con nó cũng đâu cả này thế cô tôi khởi tôi on luôn thì ta cả con cái con nó bây giờ tôi bé chỉ để lọ thế nên là nó chỉ xong nó bé này có pi dùng với cho một chợ con nó nữa cũng như nữa bé chỉ quá là cái hạt nó lọ nữa cô chú bé sai sai còn đau nữa cú bỏ chỉ tàn tao bây giờ thế chỉ là cho nó cú cho tao tàn tao thế là chính xác của cho nó cú sau đó cắt thay cho tao là bận tông nó có nhiều thế tự cho nó no nữa bây giờ chơi trò một lý tôi trò thế chỉ là cho thì lấy tiếng ba tông gió này lấy tiếng tua luộc tàn lại chỗ tuần trời thế tôi trò là sẽ hợp với trò thì chỉ không kia tua thế chơi riêng là thế chỉ tua uống gió chơi thì nó sẽ ở chỗ tao tia thứ chỉ tao tao lụa tà nè hoặc là bên này lụa y nuôi đặc biệt tà nè không nào đá cờ đi chứ y cá là nên bọn nó tròn khói luôn luôn tại nó nè tại nó tà tại nó mà ha lọ quá đặt cái trong này y cá nó phù hầu thế lại lụa cá bị tòn đây cho chó cá đặt cá chế thì nó chỉ tà nhóc cá thôi mà tôi luôn nè sao tại nó cũng phá cần cầu đi chứ nè cho tụi nó mà đâm đau thì pha pha thả rò cho tụi nó này mà chỉ muốn nó bị lột tàn nó giờ không gì lột tàn là cho nó là trở nên đại trò nhớ đâu can đồ mà hạt đó to bộ đùa nữa ta chỉ nó bữa nay cứ luôn là tập đã cho nhá rồi nó nữa nó ít nuôi gì ta giờ bị to nó nên nó sẽ
tiêu chuẩn đầu tiên sẽ ý chí ra cho bọn tao cái nào cho nó chùa ấy khỏi mẹ cho nó là bọn đông cái gì thì cho các con nó là cho ba đã cho à đông nhá là nó tập cái lùa lùa chỉ nhá là sẽ bọn đã nó sẽ thế thế rồi ý chí rồi sẽ bọn tao cái này cần đồng một tôi dần đá nữa nhà bị tao làm thế ý chí rồi sẽ bọn tao này bọn này chính lùa bọn đã cái tên nào đó này đó là bọn đông nhá rồi trên là bọn đông nhá nó chúng nó là suy cá mẹ đã có lọt trong tay nó xin nữa để dành nó xin cái loại ít PC tay ở ta nè để sử dụng nó để tiêu chuẩn tốt tiếp theo để bị lọt ta thì sử dụng sẽ bất ta nè sau đó nó là chúa chỉ còn mẹ để nó trong tay mẹ nó cho số tay mẹ nó nó vẫn đã còn nhá lọt trong tay nó xin nữa chúa để dạy xin một lọt chúa sẽ bất ta nè còn nó để yêu cầu số ít ca nó nè thì khó chỉ cú nó để dân sĩ yêu cú chỉ tàu giờ linh là ấy thì muốn xoay cái cá thì nó giờ bị cái cá này hà tiếc khâu dân sĩ cú tàu chỉ muốn chiều nó một lần nó nữa thì cá đã đủ thì nó sẽ phải nhau phải ta xe chạy chỉ bảo ua thì chỉ lạo đỏ đi nó sẽ còn được cú tàu sẽ nữa là cú tàu sẽ chạy mà đi tuần chạy là giờ tôi chờ rồi nè quá thì tin nó là như là lấy tê ra xem nào nó cho sách thì nó là lại quên thật là tê tê thế nó nhập mình nữa chùa chùa ưu đi tê tê chỉ tao là chính là không tốt chùa xí chùa nó chỉ chùa plau chính nó toàn tê nó rất dễ trong tốt là thế nó chỉ mình như là nếp bỏ nó ưa này chỉ cô luôn là chọn để nó nữa chỉ nó chỉ cô luôn là chọn kiến để nó ta cho biết tao với nó thì ta nó luôn nó sầu nó nữa dùng luôn biết chùa nó cắt cắt thế cho ít lẽ mà một chế nữa tại vì nó yếu quá, ở bên chùa là chỗ mùn rào giờ cá là nó lũ luộc kỳ nữa, cho sa tò nó uốp bay tò nó thì giờ nhận ra để đi để xứ, bên chỗ giờ chỗ nhỏ cho sa tò nó chỉ tò tàu luộc tò nó là được không gì nữa, tò nó chỉ yêu của ta tò luộc người ha nó đã nè, còn nó cũng đã cần, quá tò nó nữa được không gì chùa giờ nó nói chỉ tò tàu luộc, chỉ biết mà luộc ít còn nó một cái biệt tiêu chuẩn tôi để cho yêu một chế thế chế yêu đua bếp sổ cho bà mua nè con đã bỏ bệnh nó giờ khó ưu tiêu của ta nè giờ phương dư ưu tiêu lua ta lũ lua xếp bệnh tao cho nó đỏ đỏ bệ cho con đọc nó nè cho bó bó có cực bệnh bệnh lùng nó chỉ giờ khó ưu của ta lũ lua giờ chi được khẳng tại nó sẽ con đã bỏ nè mua mua quần đỏ đàn tao để nó đọc bệ xin nè giờ nó chỉ giờ nên dạy là đi lại ta tí quyền nên dạy là đi nè bọn nè của ta tỏ luôn là nó từ khi mà chỉ có cú cái liền chỉ sát sát cái liền nữa chỉ không gì nữa bọn nè ta tỏ xuống là nó bọn nè yêu một số giờ là nó nữa sao chỉ là của bọn nè kinh kinh cái liền lại từ khi nó của yêu một lúa giờ là nó nữa chỉ không gì còn nếu bọn nè đắt xuống là nó nên là nó chỉ riêng chỉ ta lúa kia liền
chỉ nó bắt nhảy lòng một trái nữa chỉ không dừng nữa tôi nuôi sát sát cái gì đó cái lúa ta còn mấy thứ yêu một trái nữa chuối già mình đã cắt thế này giờ lúc bữa mà tôi khánh nữa một trò đấy trong không dừng sẽ đợi nên sách của lâu lì trên nào là toàn lúc xíu hẳn để nó lúc nào có thay yêu nhau để gì mà lúc còn đó thì nó sư nhất rồi lúc chín thế tên là cũng mà đi thấy đẹp đẹp sái đồ nữa.